Mumpung baru gajian nih, siapa yang pengen nonton drakor sambil nyemil-nyemil enak tapi sehat nih? Bisa banget. Check out yang banyak di rumah, feel good, cuma 50 gram. Harganya lagi promo ya. Ini nggak rasa keju, ada rasa jagung, black truffle juga ada. Enak-enak bangetnya. Apalagi buat kamu yang pengen nyemil-nyemil, nggak bisa kalau nggak nyemil sambil nonton drakor, tapi nggak pengen kalorinya naik, bisa banget pakai feel good yang satu ini. Terbuat dari oat, sudah halal, sudah BPOM, aman banget dikonsumsi sehari-hari. Yang mau punya ambil sekarang di bawah.